Bilal tadi kepada Rasulullah, cintanya Bilal kepada Rasulullah, dia sudah tidak membahas tempat yang jauh. Rasulullah panggil dalam mimpi, dia berangkat terus. Ini yang kita nak pahamkan, kemudian kita nak koreksi dengan diri kita. Bagaimana cintanya kita kepada Rasulullah. Sebab itulah ketika hayat Bilal nak meninggal dunia, dalam keadaan keningnya sebenarnya di kepala, kedutnya ini nampak. Kadang-kadang Bilal pejam mata macam itu. Sebab dia orang nak mati ni banyak ujian-ujiannya. Inna lil mauti mi'atu syakarat. Sesungguhnya bagi orang yang mati ada 100 syakarat, ujian. Maka istrinya melihat suaminya Bilal dalam keadaan macam itu, lalu istrinya berkata, wa karbah. Hei, susahnya Bilal. Ingat istrinya macam itu. Ingat Bilal itu dalam kesusahan nak mati. Ingat istrinya. Ketika itulah Bilal lalu selek matanya, dia bagi tahu istrinya, bukan begitu bicaranya. Bicaranya apa? Wa qarbah wadan. Seronoknya besok aku nak berjumpa Rasulullah dan nak berjumpa dengan sahabat-sahabat Rasulullah. Ini dia cintanya. Nak beritahu nak mati malah seronok. Cuba orang hari ini agak-agak dan nak mati tu. Awak jam. Pikiran kepada Allah itu berhutang belum sana, kebun belum bayar lagi hutangnya. Sudah mikir banyak pikirannya. Bila tidak, bila dikatakan dah, ini dikata wa torbah, ya, sungguhnya aku besok aku nak berjumpa dengan Rasulullah. Aku nak berjumpa dengan sahabat-sahabat Rasulullah. Masya Allah, seronok nak mati. Sebab apa? Persiapan sudah cukup. Kita hari ini kadang-kadang susah orang hari ini. Sebab apa? Persiapannya tu. Kalau bila tahu persiapannya kapan? Bila ya? Tak sia-sia juga. Waktu kita buat persiapan, itulah hadis tadi, al-qaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang yang pandai, orang yang cerdas, orang yang pintar adalah orang yang merendahkan hawa nafsunya. Maksudnya dikawal oleh akal, wa amila, dan beramal lima terhadap perkara ba'dal mauti, untuk kegunaan sesudah mati. Jadi kita beramal, kita sembahyang, kita zikir, kita buat itu, buat ini, semua kita niat lillah kerana Allah, untuk mendapat ridha daripada Allah, untuk darul akhirah, untuk hari akhirat. Sebab itulah tempat duduk yang kekal, yang abadi. Dunia ini tak. Kalau cuba kita koreksi badan kita sendiri, lama-lama, makin tua tu makin muda lama-lama. Dia ada adik santri. Sini dia istilahnya apa? Pakai santri ke pakai pelajar? Rubah, pakai santri. Jangan pakai pelajar, pakai santri. Baru nampak pondok dia, santri. Jangan pula gina ala santri sedikit. Dah. Santri bedakan ni santri. Itu. Kalau kita nak melahirkan satu santri yang berkualiti. Itu dah. Pakai santri. Di santri itu saya baca kitab pun tak kata pelajar, santri. Pakai santri. Itu dia. Baru menampakkan. Adalah. Kalau tempat saya programnya Quran. Kemudian hadis Arba'in Nawawi wajib hafal 40. Ada yang hafal 33 hadis. Lepas hadis ini hafal, dia akan menghafal Bulughul Maram. Bulughul Maram itu tak banyak, cuma 1500 hadis aja. Ini sistem dia. Sistem saya. Sebab sistem saya ngapal tu macam tu dulu. Sebab tempat KS saya dia ambil di Mekah. Di Mekah sistem macam itu. Lepas daripada Bulughul Maram baru dia akan naik Riyadhus Shalihin. Itu dia. Yang mampu dalam mampu. Yang boleh hafal. Itu dia. Kena dibuatnya tu. Kena dipaksa hafal. Dengan Quran. Dengan sistem kitabnya, saya semua kitab lama. Daripada Nahwu, Jurmiyah sampai Alfiyah, sampai Balaghah, sampai Juman Mantek. Itu madrasah tahun 1 sampai tahun 7 saya punya madrasah. Itu
itu dia. Salah satu time 7 saya punya program sampai balaghah ilmu mantek. Jadi kalau ilmu nahwu daripada jurumiyah, imriti, maksud, kelani, alfiyah. Itu sistem lama wajib ngapal. Sebab kita nak melahirkan generasi pondok. Bukan apa nama kiai-kiaian aja. Jadi kalau kiai-kiaian nanti susah. Jadi melahirkan satu generasi, satu kiai yang keluar siap. Quran ada, hadis ada, nahwu jalan, kitab jalan, kemudian berzani jalan, tahlil jalan, kemudian hadarah jalan. Udah, nak lahir macam itu. Sebab kita melahirkan satu generasi yang akan datang, dia keluar boleh mimpin. Kita nak cari itu. Sebab apa? Sebab santri pondok di Malaysia ini tidak ada, sepi. Berbeda dengan Indonesia. Indonesia tu ya, kalau di Kebumen saja. Kebumen itu kalau di tempat Perak itu dia Perak Selatan. Tempat saya lah Hilir Perak. Nah, kalau Hilir Perak daripada Teluk Intan tempat saya pondok satu je pondok saya. Tapi kalau di Kebumen itu kabupaten itu pondoknya tak banyak, cuma 380 aja. Satu kabupaten 380 pondok. Itu dia. Pondok. Tempat kita, tempat saya satu je. Nampak tu? Pondok di Indonesia, insya-Allah. Dengan rekod. Yalah, kita kembali lagi. Kembali lagi. Apa? Adik-adik tadi. Itu yang kedua adik-adik. Faham? Tadi cerita Bilal sikit. Faham tak faham santri? Sebab cerita Bilal faham? Faham. Yang ketiga, tujuan santri mengaji apa? Wa izalatul jahli an nafsihi, untuk menghilangkan kebodohan dalam diri kita. Kebodohan dalam diri kita. Kita ni ngaku kurang ilmu sebab ilmu Allah banyak. Betul tujuannya untuk ngaji, mendalami Quran, mendalami hadis, mendalami kitab nahwu sorotnya. Baru mendalami kitab-kitab yang lain untuk menghilangkan apa? Kebodohan dalam diri kita. Setelah diri kita ada ilmu, kita akan ajarkan kepada masyarakat. Ini yang ketiga. Yang keempat, apa tujuan untuk ilmu ngaji? Santri-santri kamu ngaji tujuannya apa yang keempat? Wa ihya ad-din, untuk menghidupkan agama. Sebab agama ini tak akan hidup kalau yang megang agama tanpa ada ilmu. Mesti ada ilmu. Sebab itulah hari ini boleh berlaku ya. Timbul pada masyarakat. Tempat saya dah diam dah. Apa dia timbulnya? Apa tahlil bid'ah. Ada timbul sini. Talqin bid'ah. Macam musalli bid'ah. Sampai bermacam-macam bid'ah. Malam nisfu Sa'ban baca Yasin 3 kali bid'ah. Baca Yasin malam Jumat bid'ah. Semuanya bid'ah. Tak ada yang tak bid'ah. Yang betul dia je, orang lain tak betul. Itu jadi masalah. Tempat saya habis sudah, lari sudah. Sebab saya sistemnya datang, saya ajak depan, hujan pukul depan. Pancung je. Jangan berhidup. Itu sistem saya. Tahlil mana dalil? Mana ni dalil ni mana? Sebab itulah sampai di Manjung ada namanya Darul Hadis. Dia sekarang tidak membahas masalah bid'ah, tapi yang dibahasnya kamu nak ikut ulama ke nak ikut Nabi? Susah lagi. Itu pembahasannya sekarang di Manjung. Sebab itulah Manjung itu pecah dua. Ada Lekir Batu 10, Lekir Batu 8, pecah total. Sebab apa pembahasannya? Kamu nak ikut Nabi ke kamu nak ikut ulama? Macam mana Pak Kiai agak-agak? Jadi kalau macam itu Imam Syafi'i tak ikut Nabi dah. Tengok. Ini yang belah. Saya senang aja kalau kamu tak nak tahlil, tak payah pergi tempat tahlil. Kalau kamu tak nak kunut, buatlah surah tak pakai kunut. Apa masalahnya? Saya kata permasalahan yang pokok banyak lagi. Sekarang bila ada orang tahlil, ada orang talqin, semua dalil ada. Orang baca kulhu 100,000, orang baca tahlil 70,000. Ya Allah, ada hujahnya, dalilnya semua ada. Semua ada dalilnya, dalil dan dalil.
Ada semua rujukannya. Ini kena siap lah ni, kena tahu semua rujukannya mana. Ini. Maka berlaku macam itu selalu masyarakat. Betul tempat saya alhamdulillah. Yang datang Madinah pun tak berani berpokok pun. Tapi sistem saya bunyi serang terus. Jangan tunggu. Kalau tunggu dia besar. Itu sistem saya. Langsung turun, serang, serang. Langsung kat masjid jumpa serang. Itu yang ngaji serang langsung. Memang saya tak bagi langsung apa nama ni. Langsung pancung je. Itu sistem saya. Sistem saya itu dia. Maklum nak tukang bunyi boleh boleh ceramah dan nanti pukul langsung. Jangan tunggu. Itu cara dia. Jatuhkan hujan itu. Maka kita keluarkan hujan. Sebab itu sehingga ada yang mengatakan bahawa Imam Syafi'i belum tentu betul. Sampai macam itu. Kalau kata Imam Syafi'i belum tentu betul, bermakna orang yang berbicara Imam Syafi'i belum betul-betul itu pandai-pandai kagak. Pandai dia lihat daripada Imam Syafi'i. Sampai kata macam itu, Imam Syafi'i belum tentu betul. Kalau dia nak buat mazhab sendiri. Ini perlu. Inilah peranan pondok. Sebab fitnah sekarang ditunjukkan daripada pondok. Pondok kuno, pondok begini. Dan kita sekarang ini nak melahirkan satu generasi yang faham kita. Mengapa kita tengok Indonesia boleh melahirkan para ulama yang besar-besar? Saya tak tunjukkan yang lain lah. Kiai saya sendiri, Syekhul Atiqul Mawardi, begitu alim dalam semua bidang. Sebab apa? Dia mondok tak lama Pak Taiful ni. Mondoknya tak lama, cuma 32 tahun aja. Tak lama. Daripada umur 6 tahun. Kemudian ke Mekah 14 tahun. Ke Mekah itu dia pergi Mekah. Syekh Maliki dalam sejarahnya saya tengok apa? Bermimpi temu Rasulullah beritahu bahawa Syekh Taiful masuk pondok. Dia masuk ke pondok itu, dia ambil perintah daripada Rasulullah. Itu dalam dia punya ni. Belah 32 tahun mondok. Tak pernah saya kata tahlil bid'ah, talqin bid'ah. Sebab ibaratkan tong tu airnya dah penuh, tak kocak. Faham? Tak kocak. Bila tak kocak, tapi bila tong itu airnya separuh, itu yang jadi itu bid'ah, itu rekor bid'ah, itu bid'ah, semuanya tak boleh. Sebab apa? Air separuh. Kocok balik. 4 tahun, 3 tahun sebelumnya asasnya tak ada. Sampai dapat ilmu macam itu, itu jadi masalah. Ini yang berlaku. Betul, kalau kita tidak atasi masalah ini, macam mana? Sebab orang hari ini dia lebih suka perkara yang apa? Yang mudah. Alhamdulillah, tak payah. Itu dia. Ini peranan kita nak hidupkan generasi santri supaya faham betul-betul daripada bawah ilmu naik atas mendalami. Paling satu contoh cinta. Sebab itulah ya, para sahabat benar-benar cinta kepada Rasulullah SAW. Begitu juga kita hari ini mesti mencintai Rasulullah. Betul, alhamdulillah. Dengan acara selawat, dengan acara zikir, dia akan apa? Dia akan apa? Melenturkan hati kita daripada hubud dunia, cinta kepada dunia. Betul, Rasulullah pun kata dalam hadis ya, ad-dunya mal'unatun wa mal'unun fiha illa zikrullah wa ma'alahu wa aliman au muta'alliman. Rasulullah. Dunia ini dilaknat, dan dilaknat apa yang ada di dalam dunia. Semuanya dilaknat. Dalam dunia ini. Illa zikrullah, kecuali orang yang ingat akan Allah. Jadi kalau macam itu cari dunia tak boleh? Boleh. Siapa kata tak boleh? Pakai nak tambahkan kebun banyak-banyak, pakai tak ada tambah. Banyakkan kebun. Tapi apa? Ingat waktunya. Ini dah waktu balik bayang zikir. Cari dunia boleh. Yang tidak boleh hubud dunia. Cinta dunia jangan.
Itulah Imam Ghazali dalam Minhajul Abidin beritahu ya penyakit kubut dunia ini kena dibuang dengan bertajarut. Tajarut apa? Mengusungkan daripada perasaan cinta kepada dunia. Nih. Betul, kalau ada perasaan cinta kepada dunia yang tu sembahyang Malik Yaumiddin, ingatlah pesawit tadi. Yalah, Malik Yaumiddin, Allah misalnya kena serang penyakit. Oh dia. Itu masalahnya. Sebetulnya Imam Ghazali kata, untuk menghilangkan dunia ini kamu kena bertajarut. Bertajarut apa? Mengosongkan diri daripada cinta kepada dunia. Maksudnya apa? Dunia itu kebun ni, kalau Pak Kiai ada kebun 10 hektar, kebun itu cuma ada pada geran kebun aja. Ni kebun Pak Kiai pada geran. Dia tak masuk dalam hati. Bila balik kebunnya tak geran aja. Allah Akbar, bayang terus. Agak-agak macam mana agak-agak? Agak-agak macam mana? Senang ke susah agak-agak? Itu kita kan kadang-kadang terbawa kebunnya dalam sembahyang kebunnya dalam sembahyang, apa-apanya dalam sembahyang ingat lagi. Itulah Imam Ghazali kata bertajarut, kosongkan daripada perasaan cinta kepada dunia itu masuk dalam hati. Ini kalau macam ini, macam mana kita nak mengosongkan kalau kita tidak ada zikir, kalau kita tidak ada wirid yang khusus, yang khusus. Toreka itu kita ambil toreka Qadariyah, ke Naksabandiyah, ke Sazaliyah, ke Satoriyah, ke bukan sekadar untuk mengambil Robitoh, apa wiridnya. Allah wirid asma zat. Kalau Qadariyah dia jahar setiap waktu kena 1000, 5000, 1000, betul? Setiap waktu. Kalau Naksabandiyah dia 5000, tak kira dikumpulkan satu boleh. Maghrib ataupun Isya dan sebagainya. Untuk apa? Wirid 5000 asma zat. Orang bunyi la ilaha illallah cuma nyebut Allah. Kemudian ada peringkat yang naik pula, bukan Allah lagi bunyinya. Dah sesat. Wirid Berarti tak buka kitab Syekh Ibnu Hajar Asqalani ada yang ngajar Asqalani, ada yang Al-Haythami. Dia tentang ditanya dengan zikir, tentang mana afdal zikir jahar dengan zikir sir. Maka dia menjawab, bagi orang awam, macam kita kan orang awam, zikir secara jahar lebih afdal daripada zikir sir. Tapi bagi orang yang sudah ma'rifat, maka zikir sir lebih afdal daripada zikir jahar. Itu ada orang zikir la ilaha illallah, ada zikir apabila masuk tarekah, zikirnya apa? Allah pun ada pertikai lagi. Apa? Ngapa bilangnya ini lagi sangat? Tasbihnya wajib ini wirid apa? Berarti tidak paham gerakan hati lebih cepat daripada gerakan tangan. Betullah tarekah hari ini pun kena dimasyarakatkan. Betul, mana-mana pengajian saya ambil sikit-sikit buat tarekah. Sebab saya paham, sebab tarekah ini kelakuan Rasulullah. Bila Islam sampai Rasulullah, tarekah jalan. Pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu tarekah. Ilmu tasawuf itu kemudian. Ilmu tasawuf itu dicongkit dalam Al-Quran oleh Syekh Junaidi Al-Baghdadi. Ilmu tarekah dulu. Ilmu syariat pakai itu setelah hijrah Makkah ke Madinah. Betul Rasulullah ke Gua Hira, uzlah, khalwat ke Gua Hira menyendiri untuk mengusungkan diri daripada dunia, kosongkan, kemudian ingat kepada Allah, zikir. Itu juga dengan tarekah. Bila ada suluk, pakai kelambu, kemudian tak makan daging, bukan mengharapkan daging yang bernyawa. Sebab apa? Kadang-kadang kan bila tarekah suluk itu ada wiridnya 10.000, ada yang 15.000, ada yang wirid 70.000 sehari semalam. Tapi kalau makan daging nanti yang menyawa, sahwatnya naik ada, macam nak wirid. Nak wirid naik. Udahlah istrinya tak ada. Duduk kat sana 10 hari, ada yang 20 hari, ada yang 40. Dulu saya sekali duduk 40 hari. Monitorium 40 hari, serentak langsung habiskan. Habis. Kalau dalam keadaan duk kelambu, wirid, pokoknya pun naik turun. Macam mana nak wirid?
nak habiskan 70.000. Nah, sebab itulah dia tidak benarkan makan yang bernyawa. Makan apa? Tempe, tahu. Itu pondok saya pun 3 hari sekali kena makan tempe, kena makan tahu. Itu saya latih. Mau tak mau makan tempe, makan tahu. Itu dia. Tempat Pak Kiai macam mana? Ada makan tempe tahu? Tak ada. Ini belum santri namanya ni. Santri kena makan tempe tahu. Saya 3 hari sekali tempe tahu kena makan. Itu dia. Latih. Jangan saya sedap. Santri kau sedap je tak mandiri. Tak mandiri. Betul saya latih. Makan tempe tahu 3 hari sekali. Tempe tahu kita dah langganan. Itu dia. Pagi petang tempe tahu tu je. Hari yang ketiga. Kalau Senin, Selasa, Rabu tempe. Makan tak makan, makan. Itu kena paksa je. Itu sistem saya lah. Itu dia. Untuk prihatin. Sebab saya sendiri prihatin dulu. Macam itu juga. Maka kena itu untuk zikir wirid. 70.000, ada yang berapa ribu. Ini tujuannya apa zikir itu? Tinggal untuk membersihkan diri kita. Supaya tidak hubud dunia, kita wirid, kita zikir, kita berhadapan dengan Allah, mengusungkan betul dunia, bermunajat kepada Allah siang dan malam, supaya apa? Diberi kekuatan, apabila kita keluar balik nanti, kekuatan untuk berhadapan. Betul Rasulullah bermunajat, khalwat. Di mana? Khalwat dia bukan halwat ya, halwat lain. Halwat laki seorang, perempuan seorang. Itu halwat, khalwat. Itu duduk di buah ada zikir wirid. Kalau Nasabariah caranya sendiri, Qadariyah caranya sendiri. Semua sanad sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul tak perlu bertikai dalam masalah ini. Sazaliyah dia cara Sazaliyah, Satoriyah cara Satori. Sebab dia ada imam-imamnya, ada guru-gurunya, ada sanadnya yang mutasil kepada Rasulullah SAW. Ada 43 torekoh yang mutasil macam itu. Maka dengan kita zikir, dengan kita wirid, akan melahirkan kecintaan kita kepada Allah. Betul Rasulullah kata, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidayhi wa walidihi wa malihi wa nasi ajma'in. Tidak beriman seseorang kamu sehingga menjadikan aku lebih dikasihi daripada dirinya, daripada kedua ibu bapaknya, daripada anaknya, daripada hartanya dan manusia seluruhnya. Nih, aku. Cuba kita bayangkan kita hari ini. Belum dapat ke belum dapat? Kadang-kadang tak dapat ya lah. Masalah sampingan banyak lagi. Bela tak ada cara lain melainkan kita zikir, kita wirid betul-betul, kena korban betul-betul. Macam Pak Hasan, korban waktu. Macam saya sendiri, kena korban. Anak duduk nak pondok santri, kena ngurus pagi ni. Kadang anak sendiri, ya Allah, isteri, ini dah tinggal ke sini, malam tinggal, perusahaan urusin, kena korban, pengorbanan kena ada. Lagi cinta kita kepada Rasulullah mesti ada pengorbanan. Kalau tak ada tak boleh. Dan antara kasih dengan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta kasih sebagaimana kisah seorang perempuan dalam peperangan Uhud. Dalam perang Uhud ada perempuan, yang bapaknya pergi perang, suaminya pergi perang, anaknya pergi perang, saudaranya pergi perang. Dan didengar berita kabar mengatakan bahawa Rasulullah cedera dalam perang Uhud, kan Rasulullah cedera terjatuh dengan dibalik. Maka perempuan tadi lari. Ketika para sahabat tadi ada yang pulang, maka perempuan tadi lari berjumpa. Bagaimana kabar Rasulullah? Dikata bapaknya meninggal. Jumpa lagi, bagaimana Rasulullah sehat? Suamimu meninggal. Bagaimana dan sebagainya. Lalu berjumpa dengan Rasulullah, tanya kabar pada Rasulullah sehat. Dia kata apa? Kullu musibatin ba'daka jalal, kata. Tiap-tiap musibah selain menimpa engkau Rasulullah,
gampang, mudah. Itu dia. Walaupun bapaknya meninggal, walaupun istrinya meninggal, suaminya meninggal, walaupun anaknya meninggal dalam perang Uhud yang dibahas Rasulullah. Bagaimana Rasulullah? Kullu musibatin ba'da jalal. Tiap musibah selain daripada mu Rasulullah gampang. Jangan bawa-bawa ya. Kadang-kadang orang tua ya nak ninggalkan anaknya tak punduk itu pun ya Allah. Saya kata 40 hari jangan tengok, baru seminggu dah datang lagi bapaknya. Apalah kata dia, ya Allah. Tu dia. Saya kata anak kamu selama aku jaga, bukan aku tak jaga, aku bagi makan. Ini ya Allah dah datang lagi. Datang pun minggu depan datang bawa nasi ayam bungkus semua bagi ya Allah. Dia takut apa anak dia? Tak makan, kata makan anak kamu kan tak makan. Itu dia. Itu nak melapangkan anak duk pondok pun susah betul. Itu. Sekarang kita cuba macam mana cinta kita kepada Rasulullah. Apakah benar-benar cinta sebagaimana sahabat saya ceritakan tadi, sebagaimana Bilal tadi, sebagaimana seorang ibu perempuan tadi, dengan mati bapaknya, dengan mati suaminya, dengan meninggal anaknya, ini mati syahid semua dalam perang Uhud. Cintanya, kasihnya kepada Rasulullah melebihi cinta yang lain-lain. Betullah kalau kita cinta kepada Rasul betul-betul, mari sama-sama kita kuatkan zikir, kuatkan selawat kita, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambah para santri kena kuat wiridnya, tambah wiridnya, tambah zikirnya. Sebab dia latih dari sekarang. Jadi jam berapa dah? Jam 11 dah. Sudah ke? Jam berapa tadi mula? Kita kira mula habis 12. Rumah aku jauh. Besok pagi sampai pun dah ada program dah. Malam dah kena pergi tempat lain dah. Bukan. Program malam ni sepatutnya saya di mana ni? Di Masjid Tebuk Jauh. Sepatutnya tapi kerana Pak Ye minta je tak apalah kita. Dan program penuh malam, kurang waktu. Kurang hari, kurang waktu. Tak boleh kan, kurang hari. Memang Allah ada bagi waktu macam itu nak macam mana. Itu dia. Ini saya nak bagi santri, ni saya. Sijil tak ada. Itu dia, faham? Lepas tu ngaji betul-betul, jangan mikirkan sijil. Kalau ilmu tauhid lekat je lah. Lepas tu saya berhujah dengan pejabat agama di Ipoh, timbalan pengarah. Saya kata, kalau besok santri saya Jurniah sampai Al-Fiqh hafal, Quran hafal, hadis hafal, kitab, saya punya kitab pondok saya semua bahasa Arab, tak ada kitab Jawi. Semua kitab bahasa Arab, makna kitab bahasa Jawa. Keterangan bahasa Malaysia, Jawa halus. Tu sebab tu sekarang orang Melayu banyak boleh cakap Jawa. Ada Johor, ada Kelantan, ada Kuala, ada. Tu dia. Saya beritahu kepada timbalan pengarah di pejabatnya di pos, setengah jam saya berdebat. Ini kalau santri saya besok susah sangat nak lulus ni. Kalau dia ajar macam tu tak jadi. Ni besok santri saya kalau Qurannya hafal, hadisnya hafal, kitabnya hafal, nahwunya hafal, okey semua boleh, ya tak? Saya beritahu boleh tak kerja dengan pejabat agama? Saya tanya tu. Daripada ada sijil baca kitab tak boleh, nak pilih mana? Diam je pada. Aduh, setengah jam saya debat sana. Cara saya. Sudah. Macam tu, baru dia diam. Kalau dia tak, bising sangat. Saya bawa macam tu. Ketika saya bawa guru, saya kan dari Indonesia orang untuk Quran. Dia kata, nak dites, boleh kata. Tes saya, tak payah tes dia. Dia ni, saya suruh ngajar tempat saya. Jadi pejabat agama, kamu nak tes saya. Kalau saya boleh baca, okey. Kalau tak boleh baca, saya pulangkan balik.